Hayati, saya putus asa atau saya timbul pengharapan dalam hidup yang belum tentu tujuannya ini. Semuanya bukan bergantung pada diriku. Bukan pula pada orang lain. Tapi pada kau, Hayati. Kau yang sanggup menjadikan saya seorang yang gagah berani. Kau pula yang sanggup menjadikan saya sengsara selamanya. Kau boleh memutuskan pengharapanku. Kau pun sanggup membunuhku. Zainuddin, hati saya dipenuhi cinta kepada kau. Dan biar Tuhan mendengarkan bahwa engkaulah Zainuddin yang akan menjadi suamiku kelak. Bila tidak di dunia, kaulah suamiku di akhirat. Saya tidak akan hianat atas janji. Tidak akan berdusta di hadapan Tuhan. Disaksikan oleh arwah nenek moyangku. Berat sekali sumpahmu, Hayati. Tidak berat. Itulah kenyataannya. Dan jika kau berjalan jauh atau dekat sekalipun, entah tidak kembali dalam masa setahun, masa 2 tahun, masa 10 tahun, hitam negeri Batipu ini baru kau kembali. Saya akan tetap menunggu. Carilah kebahagiaan kita. Kemanapun kau pergi, saya tetap untukmu. Dan jika kita bertemu kelak, saya akan tetap bersih dan suci untukmu, kekasihku. Untukmu. Baiklah, Hayati. Saya akan berangkat dengan harapan yang penuh. Harapan yang tadinya sebelum kau kelihatan berdiri di sini sudah hampir hilang. Hayati, terima saya surat-surat. Dan kalau tidak berhalangan, maka surat-surat itu akan saya balasi pula. Akan saya kirimi sebisa mungkin. Akan saya terangkan segala perasaan di hatiku. Sebagaimana pepatahmu selama ini. Dengan surat, kita lebih bebas menerangkan perasaan. Hayati, mana tahu entah kapan pula kita akan bertemu. Berilah saya satu tanda mata. Azimatku dalam hidupku. Dan akan kuwasiatkan meletakkannya dalam kafanku jika aku mati. Berilah. Meskipun barang itu murah bagimu, tapi bagiku itu sangatlah mahal. Ini sebagai azimat. Tidak jiwaku ada bersama.